borokni gotona rok bo nugya ba se saimaya tamake ani phayong ba ang kathi khobra ma ke ang thangkha thangmani pore khena ang je borokni poribesh rok no nugui ani haino nervous ongoi thangkha ege pressure barekha sugar barekha ke ang hoda kanyani bu phayong jiban bokto jamatia mantro kurung hinai butharjak manotuye khukenga hoda kanya belai kirijak belai wana jak bu phayong butharjak manotuye kha khulugoi lukorokno kok sanani kirijak wana jak kirima bai hoda kanyani sak bemar sugar pressure barijak tongkha bu phayong jiban bokto jamatia butharjak manotuye justice sanani kirijak tabuk mantro kurung hinai butharjak nai jiban bokto jamatia butharjak mani justice manya wida atoi kheno da ereng pai thangsi nai kebo justice ni bagai bacha nai kurui tongkha hinke nai naji chini jorani news ni mangpliwo hoda kenya tamo saka lukurokno sarjang miyawo nukha je nini buphayong kamini lukurok bai bui togoi butharjak mani abo busuk jratei kubi abo to busuk jratei kubi busuk jratei tatal abo ta ang busuk saimaya ang bo ora jirani abo se tongo hingke ang borokni gotona rok bo nugya ba se saimaya tamake ani phayong ba ang kathi khobra ma ke ang thangkha thangmani pore khena ang je borokni poribesh rok no nugui ani haino nervous ongoi thangkha ege pressure barekha sugar barekha ke ang ke bai kok kaham hamya ang salai bo ma bolia sangoi bo ma bolia ani ang se side ke ma tongchu haini bagai ang boni bekate ang te no saimaya o je bui butharjani ke nini ok buphayong na ok buphayong bolte ko jeng bufa alkata ma ka thamsa tamo hne khana ga nangle je mien gotna no je khana ma to bono mane gon kurung hne buthalai ni salai ma khana wata emni koite digi rok butharjak na oblang saimaya time saimaya ta ge tabo norokle tamo nai je nini buphayong om heke butharjak mani tamle naisinai naima to ani kuno naina krik tamake ani buphayong si kamai thangka ke kamai thangmani to ke bithirok maiya jorale tuima tui koto goi tongo jora kuno dino saga kifilia an buphayong koto goi thang ha bona angte kifilui malia ba an buphayong si malia ba angte kuno nangjaliya hite sene amkhaita acha sar tabo chini haste wo chini tipra sarok obahake je gobang ma thayo bulai mani toklai mani butharlai mani nukjagoi tongo obno tui nung tamo message rna musung abo rokno bo haino ta ang borokno thangoi nuguya sobo khanaya ba borokno kok rok no ba ang so mane sai sukrobi bo sai meya ba ang sanane bo thangya ta amkhaita ani mote hike genini o je buphayong bokto jamatia agi roko kamini lukurok bai je tabo berjago nairok bai ke walai marokle to tong saidama abo rokle ang saimaya manai do ang bo oro tongo do ge boto khompolongo tong ge ani para to boto khompolongo ang ani para to udaipur maharani wasi ge ang borok bai jogajog bo kom mane borok bo phaimaya ang bo phaimaya bo jogajog kom ge thanglai ma phailama khub kom haini bagaino ang botoi bang saimaya khub khnaya ta ge kuno walai marok agi rogo janamaya ta na walayo soglai ro hinta khnaya amkhaita ge jeng khana katai kaisa je miyawo je bokto jamatia bini hamjuk dahin sabjani je sak hamyang mani hamjaya sajak ge bono nairnani bagai oture jabro se khlai tongi mani abo ke busu jratei kubi oturi jabro khlaima rok tang saimaya tama hangke busajang to o koikdino no operation khlai telang wata no thongmani 3-4 दिन rok teng lakase do hingke ani kaisa koimu je mia ani buphayong jaban bokto thimani tui kaisa media rok tisawi ani sobi roi ani photo roi ani sample roi viral khlaima rok no jate rosaina ke belai ken ang hamjak nai tamake ang belai khela chila ha la bala chila ha dukho bongla ha
माने बर बसक जरा लाचिखा बसक जरा किरिखा अनि कुनो साना ककरी त महमले आं तो ani sagno ang kotor kui samania ani gorono ang mane fuari samania do mana tamake ano to hoda koi nang ke joton sarai hoite bora jora joton sai mana sineu ke tak joton hoda koi ni bu phayong sakal nei botha jago doktor jago nei ani sobi ti sawisi romani ang belai khela chila ha belai khe dukon nang ha ani bango ang media sorono ang koinen mutuk jau bono dakti ni rosana ka ke belai ke hamna মানে ও যে নি ফটো ভাইরাল খাই তং মানে না iu ani photo viral khai tong mane no rosana ka ke belai ke hamna ani bagai ang mane কই এটা mane media sorong thani ang belai ke ni ang oro tong to tui phana norobai bai thang ang malai norona koi me phana noroni sorono romi me phana ang oro tong to tin norona ang joto media rang no je ani samplei no viral phana no ang koi jau mono dakti no rosana ne bagai ang koi jau